Bhogoban Buddho hoyede hi? Debo mane biswo prani bekkune suk kamona goron, mongol kamona goron, nirapode thebar san, nirbhoye obosthan jibon japon guribatte san. Sei bhabe jibon japon guribatte sele manobiyo suk, manobiyo sompotti, manob jibonor ja ja proyojoniyo jinis pebar sai, otideyo judi se ham guri thai, bortomaneyo judi se ham gore, bobissoteyo judi se ham guribar mon manosikota thai, sekke hi bade tara jibonot se ja tara sawa pawa age, sini jadi madi mane boron biron obo, jadi madi mane puron obo. Te senotte bilinei ecche tomar bortoman dinun, agami dinun suk obatte, mongol obatte, nirapod obatte bilinei ecche Buddhor, dhormor, songhor gunani onusoron gurinei guri, nije poribhog no gurinei, nije no henei, hormo phol bicches gurinei, ecche sroddha dan dinei, ecche trisriti bijorito Buddho Purnima totha Boishakhi Purnima udjapon goron. Ei je tinan nidorshon, tinan sriti, ecche dinno tomatte ekko hub tatporjopurno, guruttopurno, sukhboho, mongolboho ekko din. Ei dinno jarattun ihokalor, porokalor gyanan age, bicches age, sroddhagan age, tara ei dinno soron gotton, pujodon, manadon.